Wigad-agi akk i yemmuten ama di Ṭṭurk ama di Surya, fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Ad sen-irzeq Ṛebbi lǧennet ɛlayen, ncallah. Ad ten-iǧɛel Ṛebbi, ncallah, min ccuhada. Imawlan-nsen, nekkni akk d imawlan-nsen, ncallah, ad d-yazen Ṛebbi ṣṣber, ncallah. Akken d-inzel lqaḍa, ad d-yazen Ṛebbi ṣṣber. Ad ten-iṣebber Ṛebbi, ncallah, bi ṣebrihi lǧamil, ncallah. Ad sen-ifk Ṛebbi lajer bi ɣayri ḥisab. Ad sen-ifk Ṛebbi lajer bi ɣayri ḥisab. Lmuṣabun bil alaf, wigad akk ijerḥen, wigad akk, yeɛni, ttwaḥuzen s lmuṣiba-agi n zzelzla, ad ten-icfu Ṛebbi, ncallah. Ad sen-ifk Ṛebbi, ncallah, tazmert n tzemmurt. Kunwi, nekkni akk akken ma nella, ad ken-iḥfeḍ Ṛebbi min kulli bala. Ad ken-ifk Ṛebbi sser d liser. Ad ken-ifk Ṛebbi talaba n sser. Ncallah, ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Wigad akk i ɣ-immuten ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Imuḍan anda llan ad ten-icfu Ṛebbi. Iɣriben ad ten-iḥrez Ṛebbi. Ilmeẓyen ad ten-yawi Ṛebbi deg ubrid lɛali, ncallah. Ad ken-iḥfeḍ Ṛebbi, ncallah, min kulli bala. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi d adrum, yebɛed fell-awen lehmum. Ad iǧɛel Ṛebbi tameddit-nneɣ d tin issefraḥen jamiɛan.